Mae nwy siâl yn nwy naturiol a gedwyr mewn craig tua milltir tan ddaear. Mae rheolyddion annibynnol yn goruchwylio eich dyniad ac yn sicrhau bod risgiau iechyd a diogelwch i weithwyr ar y safle ac i'r cyhoedd a allai fod wedi ei effeithio gan y gwaith yn cael ei rheoli'n briodol. Yr awdurdod gweithredol iechyd a diogelwch yw rheolydd iechyd a diogelwch ar gyfer Prydain Fawr. Mae'n delio â diogelwch datblygiadau olew a nwy ar y tir ac alldraith ac yn sicrhau bod gweithredwyr yn cydymffurfio â rheoliadau iechyd a diogelwch. Yr awdurdod gweithredol iechyd a diogelwch yw'r rheolydd cenedlaethol annibynnol ar gyfer iechyd a diogelwch yr holl brosesau diwydiannol yn y wlad. Ein ffocws yw sicrhau bod gweithgareddau diwydiannol yn ddiogel i weithwyr yn y gweithgareddau hynny ac i'r cyhoedd. Mae gennym hanes hir gydag olew a nwy ar y tir ac alltraeth gan sicrhau diogelwch y gweithrediadau. Mae cyfanrwydd ffynon i ni yn holl bwysig i'r broses. Oni bai eich bod yn cynnal cyfanrwydd yn y ffynon, mae risg o ryddhad anfwriadol o hylifau. Rydym mewn sefyllfa ble gallwn gyflawni ymweliadau safle. Rydym wedi cytuno gydag asiantaeth yr amgylchedd i ymweld â'r holl safleoedd siâl a chyflawni gwiriadau ar y cyd o weithgareddau. Mae gennym hefyd rymoedd i ofyn am welliannau gan weithredwyr os ydyn ni'n teimlo nad yw rhywbeth yn cael ei wneud i safon ddigonol. Ac os oes angen, gallwn gau'r gwaith os ydym yn credu bod pethau'n anniogel. Mae cyfanrwydd ffynhonnau yn allweddol i ddiogelu'r amgylchedd ac eich dyniad diogel nwy ac olew siâl. Mae cynllun da a seirniaeth gadarn ffynhonnau yn diogelu'r amgylchedd rhag unrhyw ryddhad anfwriadol o hylifau. Mae'r HSE yn dilyn y magwedd cylch oes i gyfanrwydd ffynhonnau o gynllunio i adeiladu a datgomisiynu. Yn gyntaf, cyn cychwyn ar unrhyw waith, rhaid i bob gweithredwr gwblhau hysbysiad ffynon. I gychwyn, bydd angen iddynt anfon cynlluniau atom ar gyfer ffynhonnau, a byddwn yn eu hasesu a gwirio yn erbyn daeareg ac ar gyfer diben ac ati. Yn ail, mae angen i'w gweithredwyr ein darparu a manylion cymhwyster yr archwilwyr ffynhonnau annibynnol y byddent yn defnyddio mewn rôl rheoli ansawdd. Ac yn drydydd, bydd angen iddynt ein darparu ac adroddiadau wythnosol o weithgareddau adeiladu, y byddwn yn eu hasesu yn erbyn y safonau dilynio yn y cynllun gwreiddiol. Mae'r HSE hefyd yn craffu ar yr offer i'w ddefnyddio, sut fydd y gwaith yn cael ei gwblhau ac unrhyw weithgaredd allai arwain at ryddhad anfwriadol o hylifau. Y cam nesaf yw adeiladu a gweithredu. Mae'n ofynol i weithredwyr adrodd yn wythnosol ar weithgaredd yn y dyfrdwll, casyn a dwyster yr hylif drilio. Mae'r HSE yn canolbwyntio ar sicrhau bod ffynhonnau wedi eu cynllunio, adeiladu, gweithredu, cynnal ac yna ei gadael i sicrhau bod llif hylif yn y ffynon, boed hynny'n hylif fracio neu nwy neu ddŵr a gynhyrchir, yn cael ei reoli ac yn aros yn y ffynon. Cam terfynol oes ffynon yw datgomisiynu a gadael. Rhaid cwblhau hyn i safonau'r diwydiant, gyda goleuaf 2 blwg dir a sment dros 100 metr o drwch yn rhan o'r safon ofynol. Mae angen hysbysiad pellach ac adroddiadau wythnosol trwy gydol datgomisiynu a gadael. Yn olaf, bydd y safle yn cael ei ddychwelyd i'w gyflwr gwreiddiol.